A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo aengx oix borqv jienv gorngv taux Yaakopv mbuo nyei jauv-louc. Jiex daaih wuov nzunc mbuo duqv gorngv taux Yaakopv mingh nzuonx taux ninh ganh nyei loz deic-bung. Ninh corng jienv ndopv-liuh yiem wuov mungh hlen. Liuz yiem naaic nyei mienh yaac oix caux ninh mbuo daav cing-jaa. Mv baac laaix ninh mbuo zoux nyei jauv maiv ei leiz la'guaih zoux. Weic naaiv Yaakopv nyei dorn mbuo ziouc maiv kangv. Liuz aeqv, zorqv ninh mbuo nyei ziangh norm mungv nyei m'jangc dorn daix guangc nzengc. Mv kang sic yaac zoux bun Yaakopv nyei hnyouv mv baengh orn. Mv baac ninh maaih yietc nyungc dongh ninh mv goiv yienc se ninh maiv goiv yienc weic zuqc ninh caux Tin-Hungh jiu tong nyei jauv. Mingh taux haaix ninh yiem wuov ceix norm ziec-dorngh daaih weic zaangc Ziouv. Aav dangh ih hnoi mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo gorngv joux mbuo mienh waac. Mbuo mienh maaih joux waac ninh gorngv, gorngv duqv mienh ganh ganh yaac gu'kuotv fapv jienv nqaiv. Gorngv duqv mienh mv baac mbuo ganh nyei gu'kuotv fapv jienv nqaiv se gorngv mbuo mv dungx mingh gorngv mienh. Gorngv duqv mienh naaic meih ganh mv baac hnangv nor, meih ganh mv baac maaih dorngx bun mienh gorngv nyei, mv zeiz gorngv meih ndongc haaix nyei ziangh horngh, yaac mv zeiz gorngv meih ndongc haaix nyei longx. Gorngv gorngv zoux mv cuotv nyungc weic zuqc meih ganh mv baac yietc dauh nyei caux ninh mbuo fih hnangv nyei wuov nyungc wuov orqc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Dongh corc Tin-Hungh zeiv lungh zeiv ndau, baamh gen maiv maaih haaix nyungc mouz zeiv. Tin-Hungh Singx Lingh yiem wuom gu'nguaaic, youh mingh youh daaih yiem wuov wuom-mengh. Tin-Hungh gorngv oix maaih njang cuotv daaih, njang ziouc cuotv daaih ei Ziouv nyei waac. Ninh ziouc zorc njang caux muangx bun nqoi. Njang heuc lungh hnoi, muangx heuc lungh muonz. Tin-Hungh aengx gorngv ndau-beiv cuotv mienh. Tin-Hungh aengx gorngv yiem gu'nguaaic lungh, oix zuqc maaih nor ndaix mingh ndaix daaih. Tin-Hungh zeiz cuotv koiv nyei domh mbiauh. Tin-Hungh aengx zeiz cuotv dauh doix mienh, bun ninh mbuo yiem wuov E^nden Huingx. Tin-Hungh nyei waac houv jienv ninh mbuo, ziangh maengc nyei biauv maiv dungx mingh seix. Tin-Hungh aengx gorngv ndau-beiv cuotv mienh. Tin-Hungh aengx gorngv yiem gu'nguaaic lungh, oix Oix zuqc maaih nor ndaix mingh ndaix daaih. Tin-Hungh zueih cuotv koiv nyei domh mbiauh. Tin-Hungh aengx zueih cuotv dauh doix mienh, bun ninh mbuo yiem wuov E^nden Win. Tin-Hungh nyei waac houv jienv ninh mbuo. Ziangh maengc nyei biouv maiv dungx mingh seix. Mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv-louc. Mbuo gorngv taux ndau wuov Yaakopv nyei maengc. Ih zanc ninh daaih taux norm dorngx, dongh jiex liuz mba'hnoi wuov kang sic, Tin-Hungh gorngv mbuox Yaakopv, ih zanc meih oix zuqc suiv mingh yiem Mbetc^en. Yiem wuov oix zuqc ceix norm ziec-dorngh daaih weic yie, dongh zinh ndaangc meih biaux meih nyei gorx Esaau wuov zanc hinc cuotv daaih bun meih buatc nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh hnangv nor gorngv mbuox Yaakopv liuz, Yaakopv ziouc za'gengh mbuox ninh nyei hmuangv doic caux jienv gan ninh daaih nyei yietc zungv mienh. Ninh gorngv, Meih mbuo maaih ganh fingx mienh nyei haaix nyungc miuc-fangx oix zuqc guangc taux nzengc, oix zuqc saax nzengc uix, yienc nzengc lui-houx. Ninh naaiv nyungc sienx fim, ninh hnangv nor zoux, hnangv nor gorngv, hnangv zinh ndaangc ninh nyei ong. Apc^laa^ham yaac fih hnangv nyei, maaih mienh gan ninh mingh camv nyei. Maaih deix dorh jienv miuc-fangx, maaih deix dorh jienv ziex nyungc ga'naaiv, dongh wuov loh ga'naaiv gan jienv ninh mbuo daaih. Ih zanc Yaakopv yaac fih hnangv nyei mbuox dongh wuov, mbuox ninh nyei hmuangv doic aengx caux jienv gan ninh nyei mienh, Mbuo dorh haaix nyungc ga'naaiv yaac baac, dongh wuov gan jienv mbuo daaih, mbuo zuqc guangc nzengc, guangc taux nzengc. Mv zeiz gorngv guangc diqv dien, guangc nyungc, guangc i buo nyungc fai guangc deix baav. Mv baac oix zuqc guangc taux nzengc, liuz oix zuqc saax ganh cing nzengc daaih, yienc nzengc lui-houx, weic zuqc mbuo oix zuqc leih naaiv norm dorngx mingh taux Mbetc^en. Taux wuov yie ziouc oix yiem wuov ceix norm ziec-dorngh daaih weic Tin-Hungh, dongh zinh ndaangc yie buangh zuqc kouv naanc ninh tengx yie. Yie mingh taux haaix ninh yaac caux yie mingh. Dongh wuov dauh Tin-Hungh yie oix ceix norm ziec-dorngh daaih weic zaangc ninh. Ninh mbuo yietc zungv ziouc zorqv ninh mbuo maaih nyei yietc zungv miuc-fangx caux jienv dangh jienv nyei normh huin jiu bun Yaakopv. Yaakopv ziouc zorqv mingh biopv jienv wuov domh mba'ong-zuei nyei ndiangx-gorn ndiev. Yaakopv caux jienv zuangx mienh cuotv jauv mingh wuov zanc, Tin-Hungh bun huing nzuonx wuov deix zingh nyei mienh gamh nziex haic, ziouc maiv zunc Yaakopv nyei dorn mbuo. Mienh muoz-doic aac, jiex daaih wuov nzunc mbuo buatc gorngv Yaakopv nyei dorn mbuo mingh zorqv naaiv norm mungv Se^kem Mienh daix guangc nzengc, aengx luv ninh mbuo nyei ga'naaiv daaih. Yaakopv gamh nziex nyei mv baac ninh nyei dorn mbuo zoux liuz aqv, mv haih fungc zoux. Ih zanc ninh oix zuqc suiv weic zuqc Tin-Hungh heuc ninh suiv. Tin-Hungh ganh dorh ninh mingh weic bun ninh biaux ndutv dongh waac ciouv nyei sic. Jaa-ndaangc oix mingh nyei ziangh hoc, jaa-ndaangc ninh oix ceix ziec-dorngh nyei ziangh hoc, ninh mbuox ninh nyei mienh oix zuqc guangc nzengc nyungc-nyungc miuc-fangx, dongh wuov mbuo dorh gan jienv sin daaih wuov deix, guangc taux nzengc. Oix zuqc saax mbuo ganh cing-nzengc daaih, weic zuqc mbuo oix mingh norm dorngx dongh wuov zinh ndaangc yie biaux deic-bung nyei ziangh hoc, Tin-Hungh dorh yie, yie buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc, ninh tengx yie caux yie yiem wuov dauh Tin-Hungh. Ninh hnangv nor gorngv liuz nor, yietc zungv mienh yaac za'gengh muangx waac nyei, ziouc zorqv ninh mbuo nyei yietc zungv ganh fingx mienh nyei miuc-fangx caux jienv ninh mbuo dangh nyei normh huin lo haaix ziex nyungc ga'naaiv dorh daaih jiu bun Yaakopv. Yaakopv ziouc dorh mingh biopv jienv ga'ndiev ndiangx-gorn. Ninh mbuo zoux ziangx, ninh mbuo ziouc mingh. Ninh mbuo mingh nyei ziangh hoc, wuov deix mienh yaac maiv haih zunc ninh mbuo. Weic haaix diuc maiv haih zunc? Weic zuqc Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh bun deix mienh naaic huing nzuonx wuov deix mienh naaic gamh nziex haic, ziouc maiv zunc Yaakopv nyei dorn mbuo. Nzunc baav mbuo zoux nyei sic, mbuo horpc zuqc duqv, horpc zuqc bun mienh zoux bun mbuo, winh bun mbuo, mv baac Ziouv ganh tengx mbuo nqaeqv cuotv. Ziouv ganh tengx mbuo nqenx jienv nqaeqv ndutv mingh. Se gorngv ninh mbuo maiv guangc miuc-fangx, se gorngv ninh mbuo maiv saax ninh mbuo ganh cing-nzengc, M'nziex wuov deix mienh gauh hec duqv zunc, weic ninh mbuo hnangv nor zoux liuz, Tin-Hungh nyei njang-laangc beu jienv ninh mbuo, Tin-Hungh nyei domh qaqv, domh hatc maaz beu jienv ninh mbuo, bun yiem naaic da'luonh zuonv nyei m'deix mienh mv maaih haaix dauh gaamv duqv zunc. Ninh mbuo yietc zungv maiv doic zunc. Ging-Sou gorngv ninh mbuo gamh nziex haic, ziouc maiv zunc Yaakopv nyei dorn mbuo. Ndongc haaix qiex jiez, ndongc haaix korv-fiqv ga'naaiv, ziex nyungc nyei haiz hnangv mbuo nor, se gorngv hnyouv maiv nqaai mbuo daaih zunc taux zaaic aqv. Mv baac Tin-Hungh ganh zoux ninh nyei gong mv bun wuov deix mienh zunc. Tin-Hungh ganh bun mbuo gamh nziex. Mbuo ganh mangc mv deix mienh zungv mv zoux haaix nyungc. Yaakopv mbuo yaac mv zoux haaix nyungc mv baac Tin-Hungh ganh bun mienh gamh nziex. Naaiv se Ziouv ganh zoux nyei gong. Nzunc baav mbuo caux mbuo nyei win-wangv, nzunc baav mbuo caux dongh waac mv caux mbuo juangc sienx fim nyei mienh, nzunc baav mbuo caux mbuo nyei a'nziaauc doic, caux mbuo juangc laangz nyei mienh, maaih ziex nyungc dongh waac maaih sic, maaih waac daaih, mv baac Ziouv ganh tengx mbuo nqaeqv jienv, Ziouv ganh dorh jienv mbuo nyei jauv. Mbuo mv zuqc zoux haaix nyungc mv baac Tin-Hungh ganh bun ninh mbuo simv jienv mbuo. Yaakopv ziouc caux jienv ninh nyei yietc zungv mienh mingh taux Kaa^naa^an Deic-Bung. Ninh mbuo ziouc yiem naaic ceix norm ziec-dorngh daaih, aengx cuotv wuov norm dorngx nyei mbuox gorngv heuc En^mbetc^en, weic zuqc ninh biaux ninh gorx Esaau wuov zanc, Tin-Hungh yiem wuov hinc cuotv bun ninh buatc. Ih zanc ninh aengx mingh taux norm dorngx, ceix norm ziec-dorngh daaih weic zaangc Ziouv. Ndaamv-jauv maaih ziex nyungc sic cuotv daaih, mv baac Yaakopv nyei sienx fim mv tuix. Ninh corc se haiz jangx gunv zoux gunv henv, gunv zoux gunv sienx wuonv. Yiem norm dorngx dongh ninh nzuonx daaih, Tin-Hungh aengx hinc cuotv daaih bun ninh buatc nzunc. Tin-Hungh mbuox ninh, Meih nyei mbuox heuc Yaakopv, mv baac yangh naaiv jiex meih nyei mbuox oix zuqc goiv heuc I^saa^laa^en. Hnangv naaiv ninh ziouc duqv mbuox heuc I^saa^laa^en. Tin-Hungh tengx Yaakopv goiv mbuox, Yangh naaiv jiex meih mv heuc Yaakopv aqv oc. Meih oix zuqc heuc I^saa^laa^en. Tin-Hungh aengx gorngv, Yie se Nernh Jiex nyei Tin-Hungh. Meih oix zuqc maaih fu'jueiv camv. Meih nyei zeiv-fun oix hiaangx daaih benx yietc fingx caux camv guoqv mienh nyei fingx. Maaih deix meih nyei zeiv-fun yaac oix duqv zoux hungh. Yie jiu bun Apc^laa^ham caux I^sakc nyei deic-bung. Yie yaac jiu bun meih caux meih nyei hoz doic zeiv-fun. Gorngv liuz, Tin-Hungh ziouc yiem wuov norm dorngx faaux mingh mi'aqv. Weic zuqc ninh ceix ziec-dorngh zaangc Ziouv, Ziouv cingx daaih caux ninh gorngv waac. Ziouv daaih buangh ninh. Ziouv daaih buang waac bun ninh, tengx ninh tiuv mbuox, yaac gorngv mbuox ninh gorngv, Meih oix zuqc maaih fu'jueiv camv. Meih nyei zeiv-fun oix hiaangx daaih benx ziex fingx mienh, benx camv norm guoqv nyei fingx. Meih nyei zeiv-fun maaih deix oix duqv zoux hungh. Liuz dongh zinh ndaangc yie jiu bun Apc^laa^ham, I^sakc nyei deic-bung, ih zanc yie oix jiu bun meih caux meih nyei hoz doic nyei zeiv-fun. Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv mbuox Yaakopv. Yaakopv ziouc a'hneiv ziouc zorqv norm la'beiv don jiez daaih, dongh waac Tin-Hungh caux ninh gorngv waac wuov norm dorngx, weic jangx jienv gorngv Tin-Hungh yiem naaiv hinc cuotv daaih bun ninh buatc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh muangx dangh nzung liuz, mbuo manc-manc aengx gorngv borqv jienv mingh oc. Yie nyanc biei gueix ih hnoi jiex liuz, muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux Yaakopv nyei maengc. Ninh yiem naaic Tin-Hungh hinc cuotv daaih caux ninh gorngv liuz waac, aengx buang waac bun ninh, yaac laengz ngaengc waac bun ninh. Ninh mbuo mingh taux norm dorngx, Mbetc^en nyei dorngx. Taux naaiv Laasen taux ziangh hoc ndutv sin. Bun cing gorngv Laasen maaih jienv gu'nguaaz aqv, mv baac mv gaengh yungz. Taux naaiv aav lamh taux ziangh hoc ninh ziouc ga'sie mun, yaac mun duqv kouv haic weic zuqc aqc duqv yungz. Liuz, ninh zungv siangx noic mv duqv maengc cuotv daaih nyei. Laasen aav lamh daic wuov zanc, ninh tauv nzunc domh qiex liuz, nqa'haav yungz cuotv ninh dauh dorn-laai daaih, ninh ziouc dangx qiex mi'aqv. Naaiv benx kouv nyei jauv orqc. Mienh muoz-doic, zinh ndaangc mbuo loz-hnoi nyei m'sieqv dorn yaac fih hnangv nyei. Mbuo yungz gu'nguaaz ziangh hoc za'gengh kouv. Ndie-biauv yaac mv maaih, ndie-sai yaac mv maaih, nyungc-nyungc jaa-sic yaac mv maaih. Ziex dauh m'sieqv dorn laaix yungz gu'nguaaz daic. Laasen yaac fih hnangv nyei. Duqv gu'nguaaz nyei maengc cuotv daaih hnangv, ninh ganh naaiv zuqc guangc maengc mi'aqv. Ninh mbuo ziouc naaic dorh ninh mingh biopv jienv norm dorngx, liemh zorqv la'bieiv don jienv wuov zouv weic zoux jangx-hoc. Liuz ninh mbuo ganh oix zuqc aengx suiv jienv mingh corng jienv ndopv-liuh, gan jienv ninh mbuo nyei jauv mingh. I^saa^laa^en nyei dorn se Yaakopv nyei dorn, dongh ninh duqv daaih nyei yietc zungv 12 dauh dorn liemh ninh nyei dorn-faix. Yiem gau wuov norm deic-bung, I^saa^laa^en nyei dorn, Lu^mben, caux ninh nyei maa-faix, Mbin^haa wuov dauh yaac maaih jauv. Naaiv se benx Yaakopv oix zuqc buangh nyei sic. Yaakopv maaih 12 dauh dorn. Le^aa yungz bun ninh nyei dorn maaih Lu^mben. Lu^mben se benx dorn-hlo. Aengx maaih Si^me^on, Lewi, Yu^ndaa, I^saa^kaa caux Se^mbu^lun. Laasen nyei dorn maaih Yosepv caux Mben^jaa^min. Laasen nyei nouh beiz, Mbin^haa wuov dauh nyei, ninh maaih Ndaan caux Napv^taa^li. Aengx maaih Le^aa nyei nouh beiz, Sin^baa nyei dorn maaih Gaatc caux Aa^se. Naaiv se yietc zungv benx I^saa^laa^en nyei dorn. Mbuo yie gorngv taux I^saa^laa^en mbuo ziouc hiuv aqv, weic zuqc Tin-Hungh tengx ninh tiuv mbuox mi'aqv, zeiz nyei saah? Tin-Hungh gorngv yangh naaiv jiex, meih nyei mbuox mv heuc Yaakopv aqv. Meih oix zuqc heuc I^saa^laa^en, weic zuqc meih oix benx camv-fingx mienh nyei ong-taaix. Mv deix yietc zungv dorn se benx Yaakopv nyei dorn. Nqa'haav Yaakopv nzuonx taux ninh nyei die, I^sakc, nyei biauv yiem Mamle nyei dorngx. I^sakc ninh ziangh duqv 180 hnyangx, siouc nyuonh ndaauv, hnyangx-jeiv gox haic, ninh ziouc dangx qiex guei seix mi'aqv. Ninh daic njiec ndau, ninh nyei i dauh dorn se Esaau caux Yaakopv daaih tengx ninh bouh nqorngv. Esaau caux Yaakopv ziouc dorh ninh nyei sei mingh zangx jienv. Naaiv se benx I^sakc nyei maengc. I^sakc nyei seix jiex mi'aqv. Ih zanc Esaau caux Yaakopv yaac mv zeiz mienh lunx mienh aqv, fu'jueiv hlo aqv. Esaau yaac fih hnangv nyei, ninh ganh yaac maaih ninh ganh nyei auv-jueiv, ninh ganh maaih ninh ganh nyei jaa-dingh jaa-ndiev. Ninh longc ziex dauh dongh wuov mv zeiz ninh domh mienh a'hneiv nyei mienh, longc Hitv^tai Mienh lo haaix, longc Hiwai Mienh lo haaix, Kaa^naa^an Mienh lo haaix, ziex dauh mienh dongh ninh longc daaih. Ih zanc ninh mv baac maaih fu'jueiv camv nyei. Saeng-kuv yaac maaih, yungh, ba'gi yungh, ngongh caux saeng-kuv, nyungc-nyungc maaih nzoih. Ninh mbuo i muoz, Esaau caux Yaakopv, se maaih jaa-dingh camv haic, jaa-dingh jaa-ndiev hoz haic. Juangc jienv dorngx yiem nor, yiem mv duqv aqv, dorngx dauh hepc mi'aqv. Maiv gaux yungz ninh mbuo nyei saeng-kuv. Weic naaiv Esaau se benx E^ndom nyei ong-taaix. Ninh ziouc biaux mingh yiem Se^i Deic mbong aiv nyei dorngx. Se^i Deic se benx ndau wuov mbong aiv nyei dorngx, E^ndom nyei mienh nyei ong-taaix, Esaau nyei zeiv-fun. Da'faanh yangh naaiv jiex mbuo yietv gorngv taux E^ndom Mienh, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv benx Esaau nyei buonc zeiv-fun, fu'jueiv fun-faqv. Yietv gorngv I^saa^laa^en Mienh ziouc hiuv duqv gorngv benx Yaakopv nyei buonc fu'jueiv. Gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei fu'jueiv, gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei saeng-kuv. Tin-Hungh bun ninh mbuo i muoz zungv maaih, yiem duqv jiex, nyanc duqv jiex, mv maaih haaix dauh kuei jiex ndaangc. Mv baac dongh ngorc yaac nqaatv yaac muangx jienv Tin-Hungh nyei waac wuov dauh se benx youz wuov dauh. Dongh naaiv dauh Tin-Hungh ganh ca'lengc nyei oix bun ninh maaih dongh wuov ganh dauh mv maaih nyei fuqv. Yaakopv nyei maengc yiem ninh lunx nyei borngz taux ih zanc, ninh mv daan buangh zuqc ga'nyiec nyei mienh, buangh zuqc ninh ganh nyei gorx, yaac mv zeiz gorngv daan buangh zuqc naaiv deix sic. Nqa'haav ninh nyei sieqv mbuo, ninh nyei dorn mbuo yaac aengx buangh sic daaih. Ninh yaac maaih dorngx nzauh nyei. Mv baac ninh mv dorh norm dorngx daaih zoux da'yietv, mv dorh norm dorngx daaih hoic ninh ganh nyei sienx fim. Ninh ganh mangc jienv Tin-Hungh zaangc. Ninh zaangc nyei jauv mv gunv hnangv haaix nor yaac baac, nqa'haav hingv ninh nyei fu'jueiv zungv oix zuotc jienv ninh, oix gan jienv ninh zoux. Ih zanc ninh hnamv wuov dauh auv, Laasen, yaac daic mi'aqv. Tin-Hungh hiuv duqv gorngv, se gorngv Laasen yiem jienv, Yaakopv nyei hnyouv naaic daaih zunv dingc hnyouv dongh naaiv dauh ninh funx benx ninh auv-buonc. Ganh dauh se ninh maiv dorh daaih an hnyouv, ganh dauh ninh maiv dorh daaih fapv mba'nziu. Tin-Hungh bun Laasen nyei maengc gauh nangv deix, weic bun Yaakopv aengx maaih ziangh hoc haih jangx taux Le^aa, jangx taux ganh dauh. Mv baac ninh nyei fu'jueiv-buonc yietc zungv ninh duqv nzoih nzengc daaih. Ih zanc I^saa^laa^en Mienh ziouc maaih 12 fingx nzoih nzengc, dongh Ziouv gorngv oix ceix fuqv, oix bun ninh nyei zeiv-fun zeiv-faqv nqa'haav hingv maaih deix duqv zoux hungh, maaih deix duqv zoux domh jien domh fouv, duqv benx jien-fouv nyei mienh yaac maaih, duqv zipv duqv nzipc Ziouv nyei fuqv nyei mienh yaac maaih. Ziouv ganh ceix fuqv bun ninh, weic laaix ninh sienx nyei jauv. Se gorngv Ziouv mangc mbuo mienh zoux nyei sic, mbuo mv maaih haaix dauh mienh bietv duqv Ziouv nyei en, mv baac Ziouv mangc mbuo nyei hnyouv, mangc mbuo nyei sienx fim. Laaix maaih sienx fim, Tin-Hungh buatc jaaix jiex nyei dorngx se dongh naaiv. Ninh ziouc ei ninh laengz nyei waac ceix fuqv bun mbuo. Se gorngv ei mbuo zoux nyei sic nor, mv maaih haaix dauh bietv duqv. Weic zuqc Ging-Sou daaih gorngv, mbuo lungh ndiev baamh mienh dauh dauh zungv benx baamz zuiz nyei mienh. Mv maaih haaix dauh nzoih nzengc, mv maaih haaix dauh mv baamz zuiz. Mbuo buatc taux gorngv yiem Aa^ndam jiez gorn daaih taux ih zanc, Ziouv laengz nyei waac Ziouv gorngv, Yie oix bun m'sieqv dorn nyei zeiv-fun caux naang nyei zeiv-fun daav win. Mv baac nqa'haav laai, m'sieqv dorn nyei zeiv-fun oix hingh jiex naang. Naang nor zuqc mbuo mborqv ninh nqorngv huv. M'sieqv dorn nyei zeiv-fun aeqv, zuqc naang nyorqv zoux nqo. Liuz yietc kang nzipc jiex yietc kang, Ziouv ginv dauh dongh waac tengx ninh douc sienx fim nyei buonv, tengx ninh nzipc njoux en nyei jauv. Yiem naaic bun jienv daaih taux Noyaa nyei lungh ndiev. Noyaa nyei lungh ndiev bun jienv daaih taux Sem, Haam, Yaafetv. Daaih taux Sem nyei zeiv-fun nzipc jienv daaih taux Apc^laa^ham. Taux Apc^laa^ham liuz aengx nzipc jienv daaih taux I^sakc. Taux I^sakc liuz aengx nzipc jienv daaih taux Yaakopv. Mbuo ganh mangc gaax Ziouv laengz nyei waac. Daauh dangh ninh laengz bun Apc^laa^ham nyei ziangh hoc, Apc^laa^ham maaih nduqc dauh dorn, yaac mv zeiz gorngv lunx nyei ziangh hoc maaih. Maaih nyei ziangh hoc za'gengh zengv gox haic aqv. Nduqc nduqc dauh fu'jueiv. Yiem naaic bun njiec daaih, I^sakc maaih nduqc doix dorn, i dauh dorn hnangv. Ih zanc taux ninh nyei fun, duqv 12 dauh fun. Naaiv se funx wuov dorn nyei buonc. Funx dorn wuov deix hnangv, sieqv mbuo ziouc se maiv saauv. Mv baac ih zanc ninh duqv 12 dauh guaax fun daaih. Mbuo mangc jiez gorn haaix jangx maiv haih hnangv nor. Weic haaix diuc? Se gorngv ninh oix maaih zeiv-fun zeiv-faqv buangv lungh ndiev nzengc zungv saauv maiv zienx, camv gau hnangv sai-ziou nor. Mv baac weic haaix diuc bun ninh maaih nduqc dauh dorn-ndoqc? Nduqc dauh dorn-ndoqc Tin-Hungh ganh bun ninh aengx haih maaih sung gu'nguaaz. Yiem sung gu'nguaaz daaih, Tin-Hungh ganh aengx bun Yaakopv haih maaih 12 dauh fu'jueiv. Naaiv se yietc zungv benx Ziouv nyei en yaac benx Ziouv nyei za'eix, benx nzipc Tin-Hungh nyei en nyei jauv. Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh se dongh waac maaih hnyouv laengz muangx Ziouv nyei waac, maaih hnyouv sienx Ziouv laengz nyei waac, maaih hnyouv ei Ziouv nyei waac zoux wuov deix. Mv zeiz gorngv ninh gauh ziangh horngh, fai ninh gauh ziangh duqv longx, ninh gauh guai, se mv zeiz dongh deix jauv. Laaix zuqc sienx fim, Tin-Hungh cingx daaih a'hneiv dongh maaih sienx fim wuov deix. Ging-Sou gorngv, se gorngv maiv maaih sienx fim, mbuo ziouc maiv haih zoux haaix nyungc. Mbuo oix zuqc maaih sienx fim. Laaix sienx, zinh ndaangc Apc^laa^ham yaac fih hnangv nyei. Ging-Sou gorngv, Apc^laa^ham sienx Ziouv, weic ninh sienx, Ziouv funx Apc^laa^ham caux ninh horpc hnyouv. Naaiv Ziouv ganh funx, Ziouv ganh buatc, mv zeiz ei mbuo mienh buatc nyei jauv. Apc^laa^ham yaac maaih ziex nyungc dongh waac mau nyei dorngx, zoux dorngc nyei dorngx. I^sakc yaac maaih mau nyei dorngx, zoux dorngc nyei dorngx. Daaih taux Yaakopv yaac daaih maaih mau nyei dorngx, zoux dorngc nyei dorngx. Jiez gorn ninh zungv zoux dorngc jienv daaih aqv. Mv baac dongh naaic zoux dorngc nyei jauv, ninh ziouc se maaih hnyouv hnamv taux Tin-Hungh nyei fuqv, hnamv taux Tin-Hungh nyei waac, hnamv taux dongh waac Ziouv laengz nyei waac, ninh oix duqv m'kang, ninh cingx daaih laengz zoux. Weic naaiv Ziouv yaac funx gorngv Yaakopv benx yietc dauh dongh waac horpc zuqc yaac puix duqv zipv Ziouv nyei fuqv. Naaiv Ziouv ganh nyei korv-lienh. Le^aa mbuo nyei hmuangv doic, Laasen mbuo, ninh mbuo i muoz-sieqv fih hnangv nyei. Ziouv ganh tengx bun Le^aa haih maaih fu'jueiv. Taux ziangh hoc Yaakopv yaac gorngv, Ziouv korv-lienh ceix fuqv bun yie maaih fu'jueiv. Ziouv korv-lienh yie yaac ceix fuqv bun yie maaih jaa-dingh jaa-ndiev hoz. Naaiv se benx Ziouv nyei buonc. Meih mbuo duqv daaih nyei ga'naaiv, mbuo maaih nyei hmuangv doic, mbuo maaih nyei saeng-kuv, caux mbuo maaih nyei ndeic, mbuo maaih nyei lamz, mbuo maaih nyei cie, mbuo maaih nyei domh mienh, mbuo maaih nyei fu'jueiv, mv deix yietc zungv ga'naaiv meih funx daaih haaix dauh bun meih daaih? Meih funx daaih benx meih ganh nyei banh zeic fai? Fai meih funx daaih benx Tin-Hungh nyei buonc? Naaiv se yiem mbuo ganh hnamv, yiem mbuo ganh hiuv. Se gorngv cuotv liuz Tin-Hungh bun, maiv maaih haaix dauh haih duqv haaix nyungc. Mv baac yiem mbuo funx fai maiv funx, mv gunv gan haaix bung daaih yaac zeiz Tin-Hungh bun daaih. Yaakopv ganh yaac zuqc mingh bietv lauh nyei, mingh zoux gong, mingh zoux laangh, bietv auv longc, mingh zoux gong bietv saeng-kuv. Mv baac mv deix yietc zungv nyei fingx-kouv ninh gorngv Tin-Hungh buatc nzengc, Tin-Hungh ganh bun ninh haih maaih. Weic naaiv ninh nyei maengc cingx daaih zanc-zanc duqv Tin-Hungh buang waac bun ninh, zanc-zanc duqv Tin-Hungh daaih buangh ninh. Tin-Hungh za'gengh a'hneiv, Tin-Hungh yaac horpc hnyouv haic, weic zuqc ninh maaih naaiv nyungc hnyouv, maaih naaiv nyungc sienx fim. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi ziangh hoc aengx nzengc mi'aqv. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo ziex dauh mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem, jiex hnoi mbaengx buangh jiex. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.